Gaeilge. Item 62, motion 14, Tairskent Mother Le Service Takiach de Gaeilge, motion regarding Irish language support services. I'm going to call on Senator Céidigh to move the motion. He has 12 minutes. I'm not sure who's seconding your motion, Senator Céidigh. Senator Arda, and you have 8 minutes. And then the debate will follow the pattern where every other senator has 8 minutes and the minister has 15 minutes. I'm going to ask the government, Senator, whenever they move, to move the amendment on the order paper, and then it has to be concluded within 2 hours of starting. So, Senator Céidigh, Araiglat. Cúrmíle Márta Chairlach agus edita fáilte leis, rút ag an teach seo, bhí me de caint go minic faoi cuasaí Gaeilge agus cuasaí teangain, agus tá me ag molla ar ón seo Chairlach. Agus dír a couple of points ní bheith me gáú me déag, agus is dói tá brónam agus brónar an liug, grotas a agus mód liug a fannach timppel an seo ar rintmhawr an tíchleigach, mar atá sad bhí dísbreacht í eile siúla hoig, so sa waid ní smó am na mar bhí plenalte. Bhil an beidir tosnú aráil at gwyl o hif, agus dwi'n meddwl go minicana an the record ma dear gwyl an obydd atá tú dyn agus an obydd atá an realtas i yna o hif na Gaeilge gwyl mes am agus mae bwyach asocht an obydd atá tú dyn agus marsin de. Ach siod, dyma canter policy he, agus siod an áitis mwydyn dram teach lain ach orins policy le chéile, agus siod a gestin seo na beidir dúchban. Gon realtas, Batain agus gon realtas. Agus tacuach chuma I gan am céna, o hif policy he fuidifacha coimsíoch a bheagain o hif na Gaeilge. Ní nach couple of points le dynagam. Dosach báide maiall fís, vision. Ced an fís a bheagain o hif na Gaeilge. Agus mar a dúr men seo hana, gomach gach séránach sa tír seo, ábalta ar teanga dúcha seo úsáid. Mátá seo de plé le ranna stáit nó cuasaí éidechas. Mátá go meach an ráha sinán. Tá ní sam cead a hálaá, bhí se agam an sin, tá sin seo. Bunreacht na Éireann, Irish Constitution, agus tá se ráite in seo maiall artscaile hocht gur bhí an Gaeilge ar teanga náisiúnta agus príomhteanga ifigiúr í. Ná sin an bunreacht, agus tá go leor caintear an bunreacht na lehétaí seo ó hí cúis na dhéile. Ach ní dóla maid agus le blianta fada sír, ní ramú dáidíre faoi sin, faoi artcaile hocht sa munreacht. Go me chuilechine ábalta ar teanga dúcha se úsáid go léithúil, mas mín lo beisna íana. Ní me I ggéire éire ach go meach na corm na féine ag locht na Gaeilge. Ní just muint na Gaeltacht ach locht na Gaeilge sa tír. They were treated equally. Sinna méid. Mátá muid I ggéire úsáid a bhainteas na Gaeilge, go bhéteach mu déanana ar a laid le ranna stáit. Agus bheith súla gom freisin, go bhéteach mu déanana le colachtaí príomhaideacha. Tá foras na Gaeilge mar atá sagad, tá sé tugann si takeíocht Pádraig tóp, tá sé san déanana túfas aibre ó híh an Gaeilge a leanúchan amach ó híh cuasaí gnógus crusaí graithide. Tá seminar mór agus tá sé páirteachán All Ireland seminar ó híh cuasaí gnóide a páirc an crócaigh I Éireann agus tá foras na Gaeilge páirteach an sin. So tá sé sin fíorthábhachtach san nám céanna. Ach ceapan go gaithe muide mar stáit ceann rudaithe a hóigeall. In other words, leadership a hóigeall ó híh na Gaeilge. Common to be proactive and not to be reactive. Role an stáit, servisi as Gaeilge. Rinne me taide ar seo, agus níecim go lein flein an fí láthir, go servis pipelí as Gaeilge, go thomlá. Mollam go mo chóir smuoine versin agus é sin a hóigeall isteach san áirid. Freis an caafar curchuige, agus go meach maiarn san béir le KPIs, Key Performance Indicators, cechhfuil a gaidí linn. Caha accountability bheagin, cechhfuil a gaidí linn. Leis an Pádraig agus neisteocht a táfar chuinena ó híh na Gaeilge. Cuasaí éidechas, faoi láthir ní féidir bí éide dhéanamh as Gaeilge. Ceapan go mar sé iontacha éide a bhétaí comhaidbrú leis an roiin éidechas agus go bhéteach scolarí agus duine tá a treinar le bheith mar múnteirí. Gur féidir lob céim múnteireachta áil trí bheán na Gaeilge. Céim trí bliana nó chéad bliana. Agus chaurach sé sin go mór, mar tá feibannaí mór an ó híh cuasaí éidechas de, mar dus apáir níl dáin, tíní choil isteach a múnteireacht,
Tá fáid bell over cuasaí páide, agus tá fáid bell over cuasaí agus caideán múna na Gaeilge. Ceapan gur fíor drochru de maithain duineisneach agus Scoil is chuig bliana gois. Fágann siad gach déag, tí bliana déag sa Scoil, go leor cub sin, tá siad ar bheag an Gaeilge na rágann siad a Scoil. Tá rici mícheart a córas éite chus maiálar sin. So, bachór gomach duine cint, a bheith a gera gomach chuid grasúid múnta trí bheán na Gaeilge, bachór gomach an stáit na sin a chuid ar fád. Minister and colleagues, if you wanted your son and daughter to be taught through the medium of Irish in primary and secondary school, that we as a state should make sure that you've got that opportunity as a basic right. It's not there at the moment. It's certain, in my view, a little bit haphazard. Ach tá go leor gur féidir íana le seo. Agus cama dúchláin, we have to challenge ourselves to continually to make it better and better and better. Agus mar dúma tá anhuioch gon cineireacht agus ceannaireachta tá tógáil óibh na Gaeilge agus ach tá gera an líróid de bhrú cé meilech an cín le do hacuíocht. Sin cuasaí éidechas. Freisin bachór go meach áisian an cóchaid anán idir scoilna Gaeltachta agus scoilna lán Gaelacha óibh cuasaí in eisteachta dhé. Now, tá agam gúil plán teanga an agus gúil plán éidechas an ó híh scoilnaí agus scoiladí atá is na Gaeltachtaí agus is mór is fiú sin. Sin céim anhá an tró ceartach. Tá bhadaile tá testáil níos mó ná sin. Níl an policy Gaeilge an ag an stáit. Chorbe. Ceapan gúilte sin fíorthábhachtach sin é thuirtaisteach. Mar thumpla, níos clofar, 2008 dúirt an taoiseach agus an réaltas go bheith 2008 bliain an Gaeilge. Ní bheith éon Gaelscoil nua oscailte ar 2008. Now, sin rud beidir le bleanú siar coppla blian go ní hálann se thríe, achas rud fíorthábhachtach sin. Freisin, níl an smuointe cóleanúnachán, darlamsa, joint up thinking, idir ran na stáit éagsúla ó híomh na Gaeilge. Agus tá sé fíorthábhachtach go dárlá sé sin. Dré mar eicim se tá dramaní éagsúla a gobad in silos. Agus a déanana ó rutain. Agus ceapan se gur féidir go leor aidigid stáit a hábháilt, másra de go míon an cóleanúnachas sinán ó híomh smuointe. Agus duine a gobad is lábh chéile. An ru deidir tá gur ará ná muoinú údarras na Gaeltachtas forras na Gaeilge, agus mar a dúirt me le hána agus na figuríonn seo, tá leidú go 7% faoin géad, 70%. Teacaí an tacaíochta tá údarras na Gaeltachta fáil ó hí postanna a chathú. Agus níl me gur a chuirta go méidís chócéim, álam na go forras equality, go méidís chócéim leis an IDA agus le fianta Éireann, ó híomh na postanna a churinse le fáil agus an Céidigh a chuid for a fáildó. Mar atá agad agus zas Gaeltachta dúna fóhéin, tá se bhád níos deocra postnaí a chathú an dáitechaí ar nús na dúnamh goidóid balanir téirí agus áitechaí agus Conamara le heispéidir ceantarchaí neciil agus timp le bhrá clia. Agus fós tá leidú mór teacaí ar a mé tacaíocht atá léidir údarras na Gaeltachta fáil. Ó hí forras na Gaeilge, mollam se go méidí sin ar an level céine agus a bheith an cóirne ealaine. Agus bachóid go meach an corma sin chut a bhéim lasí go tí bliana ar a bhéid. Ní mailm go meach se ó dionamúide seo agus tárlá se amachchan seo. Ceapan gur féidir éanais agus gur féidir an béimeúirt ná go méise sin agan tíbhiste go tí bliana. Rud beag eile tá códaí ráthang go chagainn don chuid is mús sa tír ó híomh na bótíide. A feicteach am ggóil an ceann ó híomh na Gaeilge an pís an Gaeilge, gúil se bhád níos lún an ceann béarla. Agus tá sicólaíochta cinnte bant lei sin. Sa bhreat an bheag agus náte chéile, tá sé ar chóchéim ó híomh an fant, méid an fant agus mar sinnte. So, mar a chomire níl muid a cóilíana article 8, darlamsa ar chorbe, an fís, rólan stáit, bachór muid go mach muid mar ceanródaithe, leaders ar seo,
Garlams is féidir leat a dhéanamh, agus tá muí go measad gur féidir leat a dhéanamh. Cuasaí éidechais, atá fíor hábhachtach agus lume coptarúd an sin óí cuasaí éidechais sí, agus nach bhfuil an policy Gaeilge seán. Níl an smuointe cóleanna nach chaáin agus stáit, agus muoinú ódurás agus forras na Gaeilge. Agus freisin ceapan cafa rud cinn tíana, maiall an túisceart agus an cointú inan chéasta, le céadathút go forras na Gaeilge, cóhaibbrú ceartla na chéile. Agus tá sam gur lu go leor daoine hana, go dugann sé tacaíocht go na híireachtaí atá túisceart Éireann, le go meach an Gaeilge in sin cháanan le béirla i túisceart Éireann. Má tá daoine gur le Gaeilge láirte óid in túisceart Éireann, go meach an cad sin ó ó hí cuasaí tríte agus ile. Ach sin pointile. So gur mína mágad éire agus an chachailech gur mágad as of teisiúirta. Gur mágad Seanadóir. Agus an isis to second it. No. Confusion. Which is... Yes, but... Oh, sorry. I'm sorry. I did both this. Senator Catherine Arda, you have 8 minutes. Gur mágad liasca hiirlach. Bháilliom an rún seo a taciach go formúil aniu tacian Fianna Fáil leis an rún maidir leis an Gaeilge agus atá tuairteasteach bhí na comhaltaí príomháideacha sa Seanad ag Seanadóir a Céidigh. Tá sé cean de cúspóirí Fianna Fáil a bhrá bunaíoch an Gaeilge a chur an cin mar teanga beo a measc na daoine agus cearta na daoine a labhraíonn an teanga cosint. Tá an teanga náisiúnta ar seo de cultúr na tíre seo agus ní féidir chuirsíos ar an tábhacht cinúna atá léid á réir. Tá policy láidir ag Fianna Fáil i leith na Gaeilge agus bhí curcan cin na Gaeilge mar bhunaim an 40 ó a bunaíoch i 1926. Idir 1997 agus 2011 thug Fianna Fáil céim na móra chun an Gaeilge chur chun tosaigh. Mar hampla rithim mar reachtaíocht le haidh ach na teangacha ifigúla 2003, bunaíoch muid an ifig an commissionéire teanga first na Gaeilge agus an cóla idicus Gael scoilíocht agus idicus Gaeltachta. Cumar cearta teanga chur san óra bhid líthe éagsúla agus mar hampla in achtainna idicus agus in achtainna planála. Ferbert agus ghlacha leis an stráis 20 bliain do Gaeilge comá. Ara anóin do iarachtaí pásanta le 7 mbliana nús hep ar an rialtas bhí ceannas ina Gael ar an Gaeilge agus ar an Gaeltacht. Tháinig leidú ar líon na daoine a deir go bhfuil Gaeilge acu agus orthú. Siúd a labhraíonn an Gaeilge gach lá. Níor chur an stráis 20 bliain don Gaeilge bhaim agus gearr sé ar acánaí don teanga. Chur a deir le toa ionadaithe ó pobal na Gaeltachta ar bhórd údarás na Gaeltachta freisin. So cóhain tú a rinne idir Fianna Fáil agus Fine Gael ribhunaíoch an rialta seo déalaigh Fianna Fáil agus daintaí Fine Gael go gurfaí gealúint so cóhain tú muína agus éilemh maidir le breis acánaí don Gaeilge. Tá an gealann seo fós le cholíana an ara ag an rialtas agus ba Fianna Fáil ag brú go láidir giniantar sé sin. Bháilliom gur mágat a gaibh leat teacht an seo arís aniu. Is agam ghfuil tú anna lán passion agat ar son chucíine dhéanamh, chucíine Gaeilge dhéanamh, tá tú tréis mé féin na sppraga dogad í an Gaeltacht a dúna gá an saoir se cogén. A caiimiid fís níos croga a bheith agén margheall ar chucíine Gaeilge. Caiimiid níos mó iarracht a chuirs teach sa Gaeile na chucíine, agus caiimiid na achimní ceart a thuirt don na agriachta a takeíonn an cúis na Gaeilge. Agus caiimiid ceapam an cuí atá Gaeilge felamh ar scoilte go léir an ahrú, mar níl sé gobar. Agus caiimiid bháilliom a rís an rún seo takeíocht a thuirt don rún agus gur mágad. Gur mágad Seanadóir. Cos go maith. Anis agus Seanadóir O'Reilly. Seo O'Reilly agus tá 8 nóméad agat. Gur mágad a lásca hiirlach. Agus ar dús pára bháilliom Tabrona, will me? Yeah. Minute. I'm looking from, yes. I'm well trying Mulla on Rasu. She Tom Egg Mullu on Rune. Gur mágad. Yeah. Gur mágad Alaska Cora. Alaska Herlock. And our dus bottom for Whitelum Falche a cor Rivanara, August Tomich go lair sauce our Gwil Tuig, up a go Jigwishuk, August go Heffertuck our son our Jonga.
agus na Gaeltachta agus fáilte ród a rís. Now, mullam na Seanadóir go háirí a Pádraig an seo, a chór an rún seo an glár. Cé go bhfuil rún malatacht ag an ára agus an rialtas is fiú an díospóir agus an rún. Trastíim go mór leis na aimimena atá lúte. Ba cór go méach seirbhísí poibli, seirbhísí stáit sa Gaeltach fáil as Gaeilge. Is carta banúsach é don séaránach agus go háirithe do muintir na Gaeltachta. Tá sé galta I mille na jangacha ifa go le lasú a fáilsiú in 2000 is a seachtéir go mbeidh ga ifig poibli atá lonnaithe I gantar Gaeltachta ag feimú trí bhean na Gaeilge. Tá sé sin galta. Tá díma orann I lig go bhfuil cinál maith nó laidú ag teacht an Gaeilge labhras na Gaeltachta. Sin fá amháin go bhfuil sé riachtanach go mbeadh na seirbhísí go léir a fáil as Gaeilge na Gaeltachta. Tá an éileamháin sna Gaeltachta agus tá sé sin sa léire ón taide. Ba cór go mbeidh cóirí thart fanáid as Gaeilge. Mar a deireann an tara bar cór go mbeidh na seirbhísí as Gaeilge a chóchéim leis na seirbhísí as Béarla. Agus tá mé de réireamh sin ní ceart go mbeadh aon difer atrú agus go mbeadh sé ar chóchéim. Chomh maith leis sin tá sé riachtanach go mbeidh ólas ag gaséarannach go bhfuil na seirbhísí ar fáil as Gaeilge. Tá caidan ard Gaeilge labhrathe riachtanach chun na seirbhísí a chur ar fáil I bhealach éifeachta agus baise sin sa dlí go mbeadh sé sin ar fáil. Táimid féin anna cinnte go cór go mbeadh agus go mbeidh fiche fan géad d'arcaí nuas sa stáit seirbhís lífacht agus éifeachta sa Gaeilge. Marach sin ní féidir an dúlgas a líonú go mbeidh gaséarannach ábhalta na seirbhísí a lig a ail trí bhean na Gaeilge. Is seo mar cospóir lárnach ag an rialtas. Caiimiid ar choirí bhaim agus buirchas le dia tá na hacfaní an inis chun é a dhéanamh. Mullam féin don ára, seachtas teach do tithe an Oireachtas chun cúntas a thabhairt ar stadas an áceach sin ar a laiad gach bliain. Mullam dit ar a teachúing gach bliain chun stadas an áceach sin a chur roins onas go mbeidh díospáirt agus córágaing fé. Tá an scéim aitheantais scoileanna Gaeltachta ag dul a rá agus beidhmíniú breise agus takeíocht teagas ar fáil. Ba réimse leathan takeíochta chora ar fáil don na scoileanna. Tá tús le iluint na múntóirí sna Gaeltacha a Arbert. Caifi an rin cursaí a rúnach sa teanga labhra a chora fáil go rialta do múntóirí. Fiú amháin sa Gaeltachta agus fiú amháin taobh muoite na Gaeltachta. Tá cumas na múntóirí thar a bheith táhachtach. Tá sé bun úsach. Chomh maith le cursaí I dachas agus teanga tá fórbairt eacnamaíochta agus sóisialtas na Gaeltachta thar a bheith táhachtach. Is cú áthastam an tamantas an rialtas I donscarí Éireann fiche is a dachar, gábhbliain is a dachar, chun an Joontas Capital bliantúil de údaras na Gaeltachta a bhéadú do 2,000 milliún go céimiúil. Is fiú é sin a dhéanamh agus tá mullam an rud sin. Is cabhar mór é agus I bróthí sé ar leas na Gaeltachta agus ar dteanga. Tréistíam go mór le sin ara. Is cuidiú mór é gur fógraí tú 2,800 bliain na Gaeilge. Sílam go bhfuil sé seo ag chur béim breise fiúntach ar dteanga náisiúnta.
agus is ochor luchware do Irecht agus culture na herne agus bar cór gomerk sé lárnach in our dír. Tá mulle agam donara do bhliain na Gaeilge. Mulle pársanta, mulle specialta, mulle tífa muite na rudí atá scrífa fasta. Mullam dit ara airgid breise a ail sa bhúsaid. Sa bhúsaid atá le teacht. Agus úsaid chun Jonta sí díreach a thuirsta micléin man scaile chun dul go dtí an Gaeltach. Mullam dit scéim pílata a choirí bhain I scaile éagsúla ag tús, agus a leathnú de réir céile nuair atá na hacfannaí ar fáil. Sílam go gabhróidh sé go mór le forbairt na Gaeltachta agus ar dteanga agus culture, agus ar gultar, tríd an tír. Tá lán céinte fí sin as mór é go caiithmise tamil fada mar múteoirí munscail agus gur tiisme thormé agus hétéan má lads féin go dtí an Gaeltach, chuaigh siad I réit na blianta go dtí an Gaeltach. Agus is cabhair ítach chuaigh mé féin an nuair a bhí mé mar dréagóir. Is cabhair ítach tugann sé grádit don cheantar, don culture, don agus don Gaeilge féin, agus mullam dit ara rud a cinse a dhéanamh fí sin. In níl go lór micléin harp fan tír, harp fan galtach ag dul go dtí an Gaeltach. Agus sílam go bhfuil sé sin riachtanach, go bhfuil sé fiúntach, agus tá mé lán cinse mullam dit mar dhéanann tú é sin ara bei thoirí ítach as. Agus is agam go mbeidh sé Jackar a agrú agus go mbeidh caithfidh tú scéim pilóta a chóir arsúil ar dúspára ach leathnóí sé de réir mar tá na hacmanaí agus feici tú na thoirí ítach a thiocfaí as. Mar tá an aspa airgid bonúsach do chud maiid tiismóirí nach bhfuil ag cór a daltaí féin go dtí an Gaeltach agus ní tugann siad an spragadh don na daltaí dul an nuair nach bhfuil siad sebhar go leor chun é sin a dhéanamh. Le focail scur mullam do mo cólachaí a chur an rún ar an glár, mullam na cólachaí a chur an rún ar an glár chun díospóireacht a spragadh ar leas na Gaeltachta agus ar dteanga go fórlaithan. Tá job ionach deanta agah se is fiú an díospóireachta seo, ba chóir go mé díospóireacht seo agin go ána go gachúpla mí agus go mbeidh ag lé an ceist lárnach táachta seo. Gur míle maithúcha. Má go Seanadóir. Sean Cantorella, Seanad, she Cantorella, yeah. Seanadóir, Keller, Neil Tossana, okay. Seanadóir Conway Walsh. Thank you, Cahir Lach agus fáilte Ari. Tá sin féin ag taú leis an rún seo agus bhualam má bhuíchas a ggóil le Seanadóir Gaeilge as a rún seo a chur le chéile. Tá sé salír nach bhfuil na háisina an sa Gaeltacht. Tá daoine sa Gaeltacht ar nós mé féin a géirí fannachtán agus clán a thógáilán. Becaart go mé na servíse céine an trí Gaeilge is atá ar fáil ar fud na tíre. Gan an pobl ní fiú don Gaeltacht a bheith an. Caithí pobl bio bheith ag fós sa Gaeltacht. Agus tá brú anam ar an. Ní lech fiche bliain an don Gaeltacht nó dheoí sé bás. Caithí an rialtas gnói chun chinú go bhhanan clána sa Gaeltacht. Ní tharlóí sé san gan na bon seirbhíse mar réon le leathan bhanda, bóthaí agus fóstaíocht. Maidir le fóstaíocht tá daoine buartha faoi
chláirseach cosúla líder tá an cúbhacht anis ag na bhainsteoirí sna cóirle condaí níl an cúbhach ag an bobal féin. An níl sé ceart go leor. Is iad na daoine atá na gcónaí sa háiteanna seo na daoine is fearr chun na cinse dhéanamh maidir leis an airge a caitheamh. San áite bhfuil gcónaí orm in Iris, níl seirbhíse leathanna banda nó fón fóca má go leor agin. Tá sé códeachar ar inín gnó a dhéanamh nó cólacht a bhú más rud é nach féidir lo bheith í teangháil le daoine an tam ar fad. Sin an fá go bhfuil na daoine a gimimecht na nGaeltacht, mar nach féidir lo gnó a dhéanamh óna Jack féin. Tá mé ansásta go bhfuil an plán Gaeilge do bhfuil tuaí fórsaithe an seo. Chur an pobl an obair is deá agus inis tá sé in am don rialtas bhart a dhéanamh de réir bríthir. Bhí an pobl réir cuidiú leis an rialtas agus inis caithfidh siad an gnó a dhéanamh. Tá €100,000 ar fáil den plán seo uilig agus níl sin má go leor. Caithfidh daoine bheith ag obair chun na plána a choráim. Leis an blianta tá míonseir na Gaeltachta ag báins is ag bailú feaman de riar tradiisiúnta agus carta clanna. Tá imní ar an ballthirí seo ó fiche is a cethar déag. Nuair a dhíl údarás na Gaeltachta ar mar a teornta dar Céidigh, heol an coiste Elénian aidracha agus cúltar tuairsa scal fiche is a 15. Ag mulla córsa céad únas don na bhallóirí bailí tíoróirna tradiisiúnta clada. Ó hinní ó le níl mór an dul chun na colcin déanta chun an córsa sin a bhúnú. Níl mór den rialtas inis agus visitá acu féin de bhaníos tú agus rialú tanscáil na feaman a thuúlóirí agus caithfidh siad cintú go bhhabhar Ari Morris Cart de Carta Pobl Kish Costa. Push Costa. Or Magad, Gaeilge. Seanadóir. Seanadóir Mullen an céad cantor eile. Gur amachcha tá lá taí mar a dearcha an Seanadóir Rose. Bhráile mé dosach baire tréslú le má cholachaí Pádraig ó chéide an Seanadóir ó chéide as an rún seo a chur fé bhráid a chur os cóir an Seanad den Nocht. Agus bhí áthas ar mar bhealach freisin gur bí an Seanadóir airde a tháinig chun tosaigh chun an rún taú leis an rún mar thug sé 10 dom dul aráis tríd an rún scríb an Seanadóir ó chéide agus chur amach níos géire a chur ar a fháil ar an tíirmíocht agus dála mé go leor sna déanóid atá thart agus mé ag fannacht le labhairt. Tá rudaí fíor háachtacha á rá ag an Seanadóir ó chéide sa rún seannacht agus tá orm taú leis go huile agus go thomláin. Legann sé bhéim ar ceithrearáid ach go háirid sa láthair seirbhísí stáit sa Gaeltacht ach go háirithe, sa láthair na seirbhísí stáit go ginearálta, cuasaí oideachas sa Gaeltacht agus cuasaí oideachas trí Gaeilge agus muoinú údarás na Gaeltachta dar nó. Is rud casta é ní gá rá, mion teanga a ládrú agus a chealbhú
nuair bhíonn go leor rudaí a Gaeilge sa tír, agus nuair atá cultúr béarla comhláidir ní amháin sa tír seo ach thar lear agus in Eorp agus sa domhain goiteanna. Agus mar sin ní leor gomach an pill ein an Gaeilge a chosaint agus an Gaeilge a chur chun cín. Caimid bheith smaointeach faoi tágála mar deirte sa bhéir le creativity le teacht chorthaige mónaí bailí inar féidir grád an Gaeilge a chothú a meas daoine atá ag tá an áach atá go leor rudaí a Gaeilge na síl. Agus ní amháin sin agus ag cinntiú nach gálan duine amach riomh tuisc gur bhaithleob a chuid gnó i dhéanamh trí Gaeilge. Is cuimhin lomsa nuair bhí agus beidir go sin ráite agam hena héin, nuair bhí mis san ollscoil in Gaeilge. Ní dhearna mé Gaeilge mar ábhar céime, béarla agus Frankis a rinne me. Ach tuisc an obair iontach a bhí ar siúl ag rinn na Gaeilge san ollscoil ag an am agus ag fear áirid stúrthóir na Gaeilge leabhartha ag an am Pádraig an Numara. Bhí deis amsa freastal ar chóirsaí Gaeilge ar an gathú an áras bhhartíí chain. Agus ní amháin ag an am sin go bhfuair tú teagas saor an eisce agus fuair tú lóistín saor an eisce agus cuimhin lom chamar trí seachtain le chéile agus le linn Italia 90 agus bhana mar antainmh as an ócáid sin agus muid ag fólam Gaeilge an tamar fad agus i dul níos daimhne agus tócha agus a chur níos mó aithne ar chultúr winter na Gaeltachta agus mar sin de. Ach an cuinn ceap a bhí ag an scéim sin nó rá mise mo lehéadaí an an freastal ar chóirsaí Gaeilge sa Gaeltacht. Ná, a cinntiú a maihan seo gomach daoine in an, cibé rud a bhí a dhéanamh ahab sa síl, doctóraí, inaltóirí, cibé rud a bhí a gceist ag daoine san ollscoil. Gomach si den an seir a bhí si a chur ar fáil, go winter na Gaeilge agus na Gaeltachta maihan seo. Agus na hamháin gomach an míon iontab ach gomach an chorthaige agus gomach an tíirmíocht agus go leor rudaí. Agus cuimhin le ag an am an BA a bhí ar siúl am agus céir dhéanam tú le BAs duine déanta gobar le Supermax deirtar go leor daoine ach buchas le dia nach mar sin atá. Ach ag an am sin ní rá tóir am céir dhéanam an bhaid sé luch a chuid inéistíochta le cuasa Gaeilge chur ar fáil do a lehéite. Ná bhí doctórí an agus bhí ábhar inaltóireacht agus ba léir go ndeannach sé maithas. I mean, saolaí muis faoin doctor meach gan an éisteach leis an fearnóin mena hagan isteachún an Gaeltacht nó sa Gaeltacht agus gur bhearlób labhairt faoin rud a bhí chur istearb ina teanga héin. Ach ag an am ní rá tóir am sa céir meach a dhéanamh. Ach le imacht ama bhí mé ag obair I ról ina rá gá le bheith mar orlaura agus tháinig na meán cumarsáide Gaeilge thugam mar go raibh siad de lorg daoine talking heads mar a deirte. Agus tuis na cuasaí a bhí déanta agam mar a gathúa, bhí an dóhan féin winníon cléisi tú agus tá agé go leor lochtar mo chuid Gaeilge go fóil ach go raibh an féin winníon sách láidir le go raibh mé sásta dul é labhairt sna meán cumarsáide. Agus sa chuí sin bhí lucht na Gaeilge cultúr na Gaeilge á leathnú beagánín. Agus tréslím go mór leis an saolaíocht a bhí ag Pádraig an Numara agus na daoine eile sa choláiste ag an am sin. Sin an sort rud atá I gceist agam. Now, tá an tóga leis an méid atá ráite ag an Seanadóir ó céide maidir le cuasaí éideachas, mar is tá an sim agam sa I cuasaí éideachas. Agus ábhar eile á phlé ein amantí bí mid I labhairt agus an ceartáin faoi hácht til na dismóthirí. Cur I gás é labhairt faoi ítas na scoile. Go bhfuil sé is bun principal é de réir ar monreachta, go bhfuil gur cógamach an rogha ag tismóthirí, scoil dá rogha héin go bhreastáladh a chuid páistí ar scoil de réir na lucha tá acu héin. Có fada agus is féidir ba chóir gon stát soláthar a dhéine de bhíon an chláán.
de bhíon na tiismóirí. Agus má tá sé fíor I gás credibh agus ítas na scoile, ba cur gomach sé fíor maidir le rawa agus til Céidigh éideachas ní Gaeilge ólam sa scoil ach éideachas ceart a áil trí Gaeilge. Agus agus tá go leor dul chun cín déanta sa tír agus tá is ein faoin na héachtaí atá arsúil sna Gaelscoileaní agus mar sin. Ach takeíonn go mór leis an méid atá ráite go bhí cé go táchtach gomach áisinaí takeíochtaí fólama, takeíochtaí ilúna agus takeíochtaí riaracháin chóchéim. Agus smuoineann muid faoi leabhar scoile mar hampla. Agus cé go táchtach is atá sé gomach na hacuiní sin chóchéim ó híomh caiideánde fáil go siúd atá a fólam trí Gaeilge. Agus tám tócaí go mór leis an mulle gomach cuasa ilúna, lán amsere, díre ilúnt a chur fáil do bhúntóirí maidir le teagas a thabhairt trí Gaeilge. Agus sa látá aniu an learmuid faoi hácht gomach múntóir matematica is scoil, gomach céimach sa matematic mar is minic, agus bíonn sé ará faoi cuasaí creideamh freisin gur minic nach mín an sort mín ins na múntóirí amanta. Tá an rud céirna fíor I gás na Gaeilge. Ní cógur sais an dara ráha bheach I gceist, ach duine sais a bhfuil an a chreidean rud. Tá mé teacht chun deire. Ok, a bhfuil an tamas well, ba bhrálam rud amháin eile luach, mar agus muid a labhairt faoi cuasaí éideachas. Ní cór dearmad a dhéanamh an réamhscoilíocht. Tá Ba is gá béim a chur an réamhscoilíocht go sonrach sa maidir le cuasaí éideachas Gaeltachta agus lán Gaeilge. Tá go leor béime bhealach á legan I láthair na huaire éideachas Gaeltachta agus Gaelscoilíochta, curriculum nua, cuasaí teagas nua MA san éideachas Gaelscoilíochta agus Gaeltachta marino agus mar sin de muoinú breise chur fáil le háisnaí cheannach. Ach is ó sé bhí díos go dtí 5 bliana díos an is criticúil le haig sealbhú teanga a leas go Hiorlaigh. Agus faoin am a dosíonn gasúrs na níán bheoga tá sé ró dhearannach amantaí. Agus ní aithníonn an stát é sin beag na mór I mo thuairimse. Is minic go bhágtar faoi chustí deonacha níon ro Gaeilge agus Gaeltachta reachtáil ó chean na tíre, gan tróir, gan takeíocht dá leid ón stát. Agus dearann go bhfuil codarsnach mór mas é sin an focail ceart, idir an méid inéistíocht a dhéantar ón stát I gás scoilbhonú lámháin agus níonra réamhscoilíocht an taobh eile. Agus measam go bhfuil géargá le áir de thabhairt gan réamhscoilíocht trí Gaeilge sa Gaeltacht agus do lucht na Gaeilge a maihan seo. Gur míle maigad. Seanadóir. Seanadóir Bruno Donald Kate Clantor eile. Gur maigad leas Cairlí agus dúspáir just bháilm tréslú leis an rún atá scórann Seanad Tróna agus an obair an réamhobair atá deanta ag an Seanadóir ó céide leis an rún seo a thabhairt a scórann Seanad. In san bhliaine tá sé fíor hábhachta go mé an réaltas agus na tithí seo ag tabhairt ard na feibanna atá ag buint le cuasaí teanga in san tír. Go háirithe nar a thurann tú in san ggóthaigh scór an Gaeilge an chiad teanga oficiúil in san stáit seo. Agus go minic nuair atá muid géirí serviceí ná service a bhainte maith trí bhean na Gaeilge níl na serviceí sin fáil. Agus is ardíonn sé sin go leor ceisteannaí, ardíonn sé ceisteannaí faoin policy stáit atá a bhaim faoi láthair an bhfuil an policy sin I gobar. Mina bhfuil cin fá an bhfuil éon macnamh deantar an policy sin. Mar hampla an bhfuil an strateis fiche bliain don Gaeilge I gobar. Bhfuil na spriccanna a bhí leocha maithan san strateis sin a bhainte maith. Bhfuil éon scrúdú a dhéanú an policy sin tíbhistí don ring hain. Mina bhfuil cin fá, bhfuil sé deanta. Nílas a ghain. But go minic nuair atá an stáid gurí policy thar a bhaim, caithfar slát tóis éigeanna úsáid chun a bheith
chun a bheith réadúil agus chun cinál da macna bheith dhéanú ar an policy sin. Agus ó híomhann Gaeilge de déitú breathnú ar seo agus a ré go bhfuil garrad go maith agus go bhfuil muid gal ráid ar éireachile agus go bhfuil Gael scalan in teartan tasaí agus go bhfuil an Gaeilge ag foias agus mar sin dé. But ní sin mar a tan déana a bhíonn se dúin. Agus mar sin an chéan slát tóis a teir fáil faoi lethir agus tesagan gur leor an Seanadóir ó céide ar seo a ribh nuair a leor sé faoin ábhar seo an san Seanad. Agus an slát tóis sin tesagan de réir an déanaar of Journa, Yevil sa séideag, go bhfuil tíbh muid an choras éidethais. Go léhol, go bhfuil seartfa sa 3 míle, orcéad sa 3 duine, sin an Yevil sa séideag, ag glórt Gaeilge go léhol ar fod an stáit. Agus nuair a bhrisin tú sin síos sa Gaeltacht, tobar na Gaeilge thugla a ré, na Gaeltachtaí. Tá go leor dá obair ó híomh forbairt na Gaeilge, ó híomh do choláistí Gaeilge, na mreataí, sí sin tobar na Gaeilge in san tír. But nuair a hen just dehan na figurí a tar fáil ón déanaar of Journa, thucailinn ré go bhfuil titim tucha ar an obair stáit ná an policy agus nach bhfuil na policy sin a gobar. Mar go bhfuil titim suntasa take ar líon na cantearí Gaeilge léthol sa Gaeltacht. Tíbh muid an choras éidethais. Ó 23 míle céad sa seartha sé in Yevil sa hindeag, go 4 míle 500 agus artha sa sé in Yevil sa séideag. Sin titim do Yevil 500 agus a hartha nuí in san tréimhse ama sin. So, tá sé soilear ag chur na figurí sin in san éireamh go bhfuil rudaigh an cearr nach bhfuil an policy a gobar. Agus teasta go ar stáit go tú héin ag tuairteiste reachtaíocht dúr agus chur an fáilte roimh an reachtaíocht sin an bille tá an coiste Gaeilge tar coideag an ar an coiste sin ag genú réamh macnamh ar an policy sin foiil agus chur an fáilte roimh sin. But caithimid bheith cinnte me tá muid chur policy a bhaim, mar atá Málta agus tá Maltaí ionta a thuirim sa gentan seo gin Seanadóir céide a daca leis an Gaeilge. Ó híomhann an stáit choras héin, na serviceí stáit atá ar fáil tríomh na Gaeilge. Hanna bhain sa Gaeltacht a tíbh muid an Gaeltacht. Caithimid toirt faoi sin, mina bhfuil an stáit sesta na serviceí Gaeilge ar fáil, ní bheith Gaeilge agan in trátha na 5 bliain le. Mar tan stáit go minic agus nar thurann tú an cist ar agrasí stáit, cén fána bhfuil na serviceí Gaeilge ar fáil in de agras, well, níl éileh ar na serviceí. But thugla sinna hontáibh thart agus a ré, an fána bhfuil an éileh ar na serviceí mar nach bhfuil na serviceí ar fáil. Níl mar hampla de rathaisteach an HSE agus tú géirí freigra ar cist agus de chora an cist sin an Gaeilge, beidir go lacu sé 3 bhíart an freigra a eil. But mar an ciste merle bheith an freigra ar fáil tíbhí a seartain. So de bhrí sin thortha an ciste merle, mar bheith an freigra ar fáil in bhaid is ciste. Sin an rud atá ag tarlú, agus go minic teasta gom héin a chundaigh héin, canteoirí dúchas an fiú an páraiste sa gom héin, bhí me cantla duine thar an deireadh seartne. Géirí thart ar serviceí tíbhí an rinn sláinte, an HSE, agus ní raibh siad an thart an service céarna tríomh na Gaeilge, so de bhrí sin thuirsead refosting merle agus bhí an service ar fáil a bhaid na scuiste. So tá rudaigh an cearr le service tar fáil de pobl na Gaeltachta, mina bhfuil siad a gobar go fiúnta agus bethar go mbeadh siad tríomh na Gaeilge. So tá rudaigh a chaitheas a bheith ceartaithe, agus tá coideachú a hentan seo ag an Seanadóir ó céide aniu, ó híomhann choras éidethais fíorthabhachta. Agus measam sa gur thar, I mean, tá banú na tuaithe a gceist ar a stáit in ceantartha Gaeltachta.
Tá údras na Gaeltacht de Jennisarab, tá faoi brú airgid, ní leon dráid faoi sin, a tá go bhfuil ní smó dá budget ar fáil inis nó mar a bhí, agus chun fáilte ra sin. But i gnáam céarna, tá acnámaíochta na Gaeltacht de faoi brú. Agus measam héin, ma tan stáit de riamh faoin Gaeilge, gur hárdún deis a chóirta ga dalta ar fud an stáit teag genú freastal ar idirtheis dara level, sin na manscoilena a halgadín Gaeltacht. Ma te de gerí sin a bhainte má, agus go mbeadh sparantacht ar fáil chun é sin a dhéanú. Mar tá cod don na daltaí nachhfuil an airgid acu a hallann sin iad hain, níl an targad ag na tuismathirí, ba thar go mbeadh sparantacht, chuide haus sin leis an macléin Gaeilge ólam, chuide haus sé leis an Gaeltacht bontáiste acnámaíocht a bhainte mahas, agus leis na mrátaí agus na calaiste Gaeilge agus garad a rathúla sin. Agus measam sa in san bhléine te gur bhiú dún smútiú ar sparantacht don chinál sin a thur fáil. Ní chasna haus sé irid sin airgid, a bheith bontáistí allmhór an don teanga agus do acnámaíocht na Gaeltacht a fásta. So tá sulla go mar stáit go mé tú a ghlacu leis an rún atá scóir an Seanad inniu, mar go bhfuil sé tábhachta glacu leis an múnla seo tá leoch amach an Seanadóir ó chéide, cahéirithe in san cóhéics go bhfuil bille le háirta scóir na tithí seo. Mar go bhfuil go leor don méide tamaltaigh an Seanadóir ó chéide tábhachta don bhille agus ba thar go mbeadh sé stíhann san bhille fásta. So gur míle maithigad agus málaíam agus trésaíam leis an Seanadóir arís. Tá sé seo tábhachta agus teasam gur ó le fada stáithí beidir go mbeadh ní smó Seanadóiríonn seo ach gur ó le fada an seo aniu agus a réir. But tá an ábhar seo go tábhachta le aon ábhar eile a tá meidir plé stíhann seo aniu. Gur maigad. Sé an Seanadóir Micheál Magdól an céad cainteoir eile. Lán le rá gom fin rún seo ach bhhailm tréaslú eile leis an Seanadóir ó Céidigh asacht an rún atá agin agus an dispóirt táhairteach atá phléiging an ocht. Bhhailm leanú a spéirle agus tá an méid sin le rá gom. I believe that the biggest failure of the Irish independent state has been the failure to build on the enthusiasm that was there at the time that we achieved our independence, to bring the Irish language into the heart of our culture and imagination. And I think that I've said this to the Minister of State on a number of occasions, and he's heard me saying it in Irish, but I'll say it in English this evening, that the primary aim of Irish education as regards Irish students, especially those from the Gaeltacht rather than the Gaeltacht, which is the great majority, must be that after their years in primary education and their years at the second level, that they are able to conduct an ordinary conversation in Irish with some degree of fluency. And the failure, as far as the biggest failure that I see is that going back over my own education, was that although huge efforts were made by decent teachers, including teachers who were very enthusiastic for the Irish language to get me to participate in Irish language debates, and I won a prize on one occasion in a Gaeilge debate in Inchicore. I remember I was part of a team that won a prize. But the biggest failure was to create in students in Dublin a sustainable capacity to use the Irish language once they left school. And I listen to Radio na Lifa on the radio to try and get back into my own head the fairly basic vocabulary that youngsters use. And I also had 3 sons at an Irish-speaking school. And in relation to all of that, it brought me back into using Irish because I had to help them with the homework and all the rest of it. But what struck me was
that the day my sons left school, with the exception of one of them who was maintained his fluency, the others, effectively, their fluency just withered away. And what I would like to just ask Minister McHugh to take from me is, I know there's a greater emphasis now on the spoken Irish in the Leaving Cert and the like. I know that it counts for much more than it used to do. But somehow we have got to get to the situation that students who study Irish for 10 years and more must be put in the position that they can use Irish with facility and with fluency in the ordinary course of their business. Now, there's two things I just want to say. One thing, I agree completely with Senator Mullen. Where it's appropriate, preschool as Gaeilge is hugely advantageous. I've no doubt about that. But it isn't going to be possible for every parent in leafy Dublin 6 to arrange that their kids can go to preschool as well as to primary school in Irish. I was in the happy position that my sons were able to go to an Éireann as Gaeilge, and that was a good thing. The second thing is, and I think it's probably, as it may sound slightly ridiculous, but I think that TG Cahir broadcasting rugby games with an Irish commentary are doing more to sustain and maintain fluency and the capacity to understand Irish and to remember it and to keep it in people's minds than many other things. So I don't want to, I fully agree with the notice of motion that Senator Céidigh has put down here for discussion this evening, that it's important in the Gaeltacht areas in particular that there really is a willingness on the part of the state to sustain the use of Irish at every level in the interaction between the citizen and the state. I've no problem with that at all. But I also think that we have to raise our eyes, and I'm not saying in any sense to abandon the Gaeltacht, I'm just saying to the bigger problem, and that is that the great majority of people who we claim to educate in the Irish language, and I believe in compulsory Irish, but the great majority of them, at the end of it, although they could sit down and write an essay in Irish at the age of 18, by the age of 22, they couldn't even order a bag of chips in Irish, which is something very strange and something very sad. So that's all I've got to say, and I want to once again to congratulate Senator Céidigh on bringing this matter up, and to say that if it was in the morning, perhaps I'd have made an effort to say all of this. Trí Gaeilge, Gurmin Machat. Oh God, Seanadóir. Sean Tara, Céad Cantor Ella. Maigad Cahiirla agus a ríis tam fear beach agus gur mai agah fáinnean corú go dtí an teach specialta sa Seanad agus tá sé inné seachtain na Gaeilge inis agus béime ag golará leis an Gisbrug Fridge Gaeilge so tá sin ar dóid agus dús bhhailm má andas agus má buíos a ggóil thugad Seanadóir Fáinne níireachtar son an teanga agus ag orc I drá na bailí difriúil agus ag orc I drá na policy difriúil ach ní bhéimiid san áit a ghlacham leis an Málta héal maidir mar tá chuid mór den na policy a bheith tú ag ardú I gceist mar hampla bailin na teanga ofaigúil lasú támuid ag Sémar a dúirt an Seanadóir O'Donnell, támuid I lear an córa agus an déispeacht fríd an coiste agus bé sé ar fáilsiú istí ribh an tarú agus sa policy sin be achan rinse ag orc agus ag éirí dunne breise istí achan rin agus bé an
sus an fihe fan géad an spracan a bheith I gceist ag an am sin inné tan dochas inné an reachtaíoch sin. Ach mar sin ráite I gabil is a trí agus bhí cefne mór ag míhal bhí sé sa réaltais héan. I gabil is a trí hanig an reachtaíoch de te balla an ach na teangatha agus rinn éman a cuimh iarach mór ag an am sin, bhí me sé sa Seanad ag an am sin, agus bhí díosparach dálmhór ag an am sin, agus bhí me sé ag mar freagra an réaltais ag an am céirne agus Aró Gaeilge agam, ach bhí mé gceanam a dhéhíal ag an am. Ach go dtí gabil is a trí, go dtí gabil is a seacht, hanig an ahantas ón Europe I gabil is a seacht, agus anis tá deisina agus buntasí mór son na duine agus tíir seo, mar hampla I gabil is a seacht déag, ar I gabil is a fias a héan, bí an mélu hiúil agus bí an anad Astrahan agus anad I Luxembourg nó Strasbourg nó Brussels ag éirí duine fáhain na postan a bhí sus an céad agus cead scór duine ar fáil ón am seo go dtí an am sin, agus tá deisina ar dóid agus bé seans mór fáhain an teachtar dearfa nar a bheith sibse tís na scolanna na manscolanna bé tú ag Lord chuig na duine aige bé seans agus postna ar fáil mar astrathir mar duine astrahan I Luxembourg nó Strasbourg agus bé an péir fáil ar a bheith níos airde fásta agus bé seans mór fáhain an tachi a lorg cumáile sin. Agus sin na rudaí a névé na rudaí seo tíomh mít an díosparach tan díosparach ag fanna ar na rudaí céirna névé breis ar gitir fáil névé an réaltas ag gceanú omlan maidir leis an teanga agus dá mé fina fáil I gcuach bé an fanna géal ná na duine ar an tíbhéile ag glós ní bheith fina fáil a gceanú éireach. Rudaí mar sin agus dá mé an díosparach a stís cuasaí nó rannach polítiach ní bheith an teanga ag fás. Ní bheith an teanga ag fás. Tá an teanga ag fás ar an talú, bheith an teanga ag fás nar a dearan Seanadóir O'Donnell tobar na Gaeltachta I Clochanílí nó Gweedóir nó Connemara, na duine lig ag cyfid an teanga beo, na duine nádra, na duine ag úsid an teanga na ris ag golgadí an siapa, na duine lig a bheith ag golgadí an siapal dídónaí, na duine a lig ag úsid an teanga ó lá agus na duine lig éige, mar hampla Seanadóir Mullins nó an Seanadóir Ó Céide, Canhaint agus Caidian Harbar. Na duine le géige tá dúlgais orin, tá dúlgais ormsa inis agus da mé sé ag casil na duine ó ghuch go ghuch frídin lá tá mé ag úsid agus tá mé ag fáil ratches nó mar hampla nar bhí mé Boston couple of bliana a hanig na trasna an bhan aimúil Mara Concannon agus dúirt sí thug sí ratches mór ó Connemara castar na duine ar a chéile ach ní casan na slave sin an na connect. The people meet together but the hills and the mountains don't. Agus bhí sé gráfud an teanga mar cé gur ag na duine ó Éireann go dtí America nó Astra Chifid siad an teanga agus tá sé cógrad an crí agus bhí mise I Brazil I São Paulo an seacan siú I hart agus casmín na duine I Brazil ag úsid an teanga. Mar hampla an ír scolarach thaon Seanadóir Mullen Brian Gill mar ambassador agus bhí muid ag gceanú an páiste céirne, an páiste céirne, cinse, dúirt sé. Agus bhí más mór aige agad. Agus bhí dúlgais orin na lig, agus nuair a bhí me sé ag gceanú má díosparach leis na duine le Portuguese, bhí me sé ag úsid teanga má dúchas, teanga Gaeilge, agus bhí an ambassador ag astrú an teanga ó Gaeilge go dtí Portuguese agus ó Portuguese go dtí Anglais agus bhí sé Harbhí samach sin scéal difriúil. Combáile sin údras na Gaeltacht. Tá sár job deanta. Ceir scór duine ag obair le údras na Gaeltacht agus tá ceart maidir leis na cursaí economiacht agus dá méo an postan ar fáil sa cantar na Gaeltacht
bé deisina fáinne duine ag úsáid agus ag cifid an teanga fásta agus is tí sa plán náisiúnta be 168 milliún euro ar fáil a maithan seo is tí 10 bliana agus cinse ní bhé fi láthair níl muid san áit céarna ó Gaeilge is a hocht ach mar turas agus Bhí Gaeilge is a hoc I bhád níos difriúil go dtí an am seo ach béimiid ag gol go dtí an balla ceartanis agus gol go dtí an 2 milliún sin an spricne atá ormsa a maithan seo. Foras na Gaeilge is tí Maltaí Seanadóir bhí tú gráfad foras na Gaeilge achrú maidir leis an struchtúr sin. Tá struchtúr foras na Gaeilge Tharbhéh tábhachta ag famacht le chéile leis an struchtúr seo mar nílan tar dulgas mór ar foras na Gaeilge fáinne na cantar tíomh mít an Gaeltacht agus mar hampla an Bailte Service le Canning na Gaeilge daine na chúis agus sa túisgurt fásta agus tá siad san ag tróráid maidir leis an dulgas fásta. Bhí tú go rá Seanadóir faide bliain na Gaeilge. Bliain na Gaeilge nar bheith mise timpeall an tír Cahar a clia, no Gaeilge, no Gunnanáil, no sa túisgurt ach an duine Lord agus ag gar go dtí an plán na tógraí ar son bliain na Gaeilge agus ní bhaidlim bliain na Gaeilge a choragraí ar Jerry an bliana beidir go bhéh na duine ag smúine a gcóna agus bhí toise ag rá an chaici seo siú hart bhí toise ag rá seachtain na Gaeilge ní bheith seach na Gaeilge ach chaici seo bháin ach an blian ach an seachtain. Policy a djuhas, tan policy a djuhas socríanis agus imléine be takeíocht agus codú breise fáinne na duine agus na muinte scolanna a stíth na Gaeltacht. Cinse tá aspa maidir leis an takeíocht tíomh mít an Gaeltacht agus tá dúlgaid áine le friúide sin agus mar sin ráite fásta bhí sibh sé gra agus ag dardaí beidir Seanadóir Mullen na rudaí friúide na nínraí. Tá dúlgaid áin maidir leis na nínraí agus sin an spricne tá ormsa sa ring áing sa ring cumáid lei sin. Dardaí an Seanadóir Joe O'Reilly Maltaí Tharbhéh tábhachta friúide an barna maidir leis an aspa airige dear fáil fáinne na tuismitheoirí. Tá léir tuismitheoirí ag smíine friúide na páisiún ó na duine áige a tógal fríd Gaeilge ach tá sé gcóir leis an airige atá ag gceist a gol go dtí College táirú nó rudaí mar sin nó campusarú ach sin an tábhach agus sin an dúlgaid agus dúchlann atá ágin friúide sin. An Seanadóir Brín O'Donnell dardaí an Seanadóir O'Donnell an strategy an bhfuil an ceist an bhfuil an strategy ag obair an bhfuil scrúdú ar fáil. Bhfuil tá plán chuig bliain, plán gníomhaíoch chuig bliain níos cógra an beidir is tí chaicis béimiid san áid ceart maidir leis sin agus bé scrúdú maidir leis an strategy fi a bliain ach an rud is mó is é an bullan na teangatha ofaigúla a lasú be seans maidir leis na arcaíocht agus an service ar fáil sa Gaelta. Tharbhéh tábhachta na duine ag gol go dtíon cóla chundaí cibé na Gaeilge nó Gunnanáil nó Mayo ag an céad plana nó an ceisna nó an freagra áil fríd Gaeilge tá sin tábhacha agus da Mayo an Ballaré be díospar a cumsethe sa te seo agus bé misáasta a bheith arás da Mayo an réaltas le chéile ag an am sin tam dáthas go bheith an réaltas i gceart rivantarú. Agus an slát tóis agus bhí tú grá friúide tobar na Gaeilge fásta Seanadóir O'Donnell an dúlgaid a tá ormsa sé an mar bhí mé grá níos luí a sé na duine le Gaeilge ag úsáid an teanga. Tá mé tú ag ggóiltrasna an teach lein ag lordslína duine bheith ag obair sa te seo ach tá beidir go bheith achrú mór sa tír seo. Tá na duine le ag smíniú golarás ag fólam nó ag úsáid an teanga nó ag tá siad ag éirí ceist tá mé ag fáil nó ag éirí codú fáinne a páistú na duine tógal de tuismir ag tógal na páistú fríd Gaeilge agus tá sin ar men sin fásta agus tá busaid sa rinne idithas suas an 10 bilún
mléine agus tá dúlgas mór an runnéidethes maidir leis na muintere scolanna an caidian na duine a le bheith gol go dtí an ollscoil ach be deascéil amara maidir leis duine breise agus muintere breise gol go dtí cantar in na Gaeltach fásta. Tá cantar in na Gaeltach crílárna an fragra maidir leis an teanga agus do méon na duine ag gol haar lár nó ag teachtó Astral nó London agus a golarás agus do mé siad ag smíine friúd an teanga a fás nó a fólam nó a fólam an cantar in na Gaeilge ag gol go dtí an seapa ag gol go dtí Timpel an Sráid ag lordslin na daine agus ag úsid an teanga. Agus má acail scur bhí áid agamsa ach tam sása agus tam fuirme sprágu aniu sa Seanad mar tá sibh sé ag éirí balla difriúil agus tá tú ag smíú fuidir a tógraí difriúil agus rudaí mar sin ach tá policy tá léir policy ag golará agus tá policy de dhí tá gá mór leis an policy tá gá mór leis an strategy a blian tá gá mór leis an acht na teangathe tá gá mór leis an billan na teangathe ach chun maic lei sin dá méo balla difriúil ag bunse má as an teach seo maidir leis an teanga bógará nó ag golcancin nó ag éirí smúnte difriúil be me sásta lei sin a bógará fásta agus dá méo smúnte tráspáirte a nocht mar hampla be Joe O'Reilly ag chur lasú maidir leis an Málta a nocht níl na hefrathe agin agus be Virginia ag cail an bhóta a nocht agus cén céal lei sin níl éon céal lei sin maidir leis an tóthaí. An tóthaí son an teanga ag an plán a úsid an teanga ag úsid an teanga ó ruc go gu ó lá agus sin an teachrat agus tá dúlgas árainn tráspáirte lei sin. Fuduide an plán náisiúnta fiche agus an plán náisiúnta fiche daithid agus an plán capital deich bliain tá 168 milliún euro fáil trasna an deich bliain agus be airgid fóhanne na tógraí a bógará agus mar tú ag feiceáil na tógraí mar hampla i na Gaeilge i gcarna na Himracha agus duine bháin ag lordsfriúd a Márta na Cáin an Canáíocht nó Canáíocht nílasam cin fácail úsú fácail ceartta be gan batú na gcónaí Canáíocht nó Canáíocht leadership tá na duine Canarach, okay. Tá méid fólam i gcóna. An Canarach ar an talú, duine mac a saola Márta na Cáin nó na duine lig sa Forestí Haon Seanadóir nó na duine lig ar an talú agus tá dúlgas árainn maidir leis an takeíocht nó an codú a ggóil chuig na duine a bheith obair go dtíon ar an talú agus de méo aon balla ar fáil úmsa maidir leis an tóchaí tá mé sásta leis an a ggóil. Sin é caithearla tá mé sásta aon am bógará leis an díosparach tá brónarm fiúd an Málta a bhí mé abalta ghlacha mar ach an rud a bheith le feiceáil sa Málta tá sé bógará maidir leis an policy, maidir leis an billan na teangathe, maidir leis an policy éideathes agus tá sin ar fáil ach an rud is mó an barna is mó nó is soléir is an tipping point an ciniú maidir leis an tír seo na duine lig ag úsid an teanga ó lá gur maigad. Agus an caintear darnach an Seanadóir Céidigh tá chuig nóméad a go a Má a chairlach agus ní me chuг nóméad éidir go míle maigad tá zocht Geéis agus na puintí sin íana. Das apáide tá anna bhuiach go chuilechanna gona caiinteirí a bhíonn seo tróna agus an curchuige agus a chuir láthir. Ní mór na goneáin ach le bheith fíorneach faoi bhí tíospóireachta agus puintí fíor láidir dinta agus fíorthábhachtach agus tá bhuicha sin. Chomá freisin tá buich go chuilechanna gona Seanadóirí thug takeíocht gunrún seo. Tá formhór
mar dúirt an taire tá formhór na Seanadóir tar tú takeíocht go seo. Sin tríú daire tá me buo chutse, because na brenne de láhan sin, tá sa lán da ríre. Is Éireann nach chu a tú bródú leis a tíir seo, ru tá fíorthábhachtach ná ar teanga. Cas a dánig muid. Agus mar dúirt me hána seas mú bheits muide gáil ar fut na hórpas fut a daun, seas lúvinn sa daun a fáil, seas tábhachtaí ar teanga dúin. Agus rudíntach, rud beag, rudíntach faoin na Gaeltachtaí. Tá go leor daoine is tí mó an Gaeltacht, agus is steach san Gaeltacht, agus cuidann siad go mór leis an Gaeltacht. Beidir go bós siad a steach, nó hebí a héin ach tuann siad difrioch mór ó híomh na Gaeltachtaí, chulig an na Gaeltachtaí. Mar tá an Gaeltacht agus a gáilteach fitte fúte, tá siad a bra ar a chéile, as glábh i chéile. Se sin fíorthábhachtach. Tá coppla pointe beag eile díreach le duine agam. Lútún sin an stratéis 10 milliún agus 68 milliún. Now, má dhéanann tú hard tréimh sé 10 milliún, má dhéanann tú DCF, discounting cash flow sin, le fáil amach céad is fiú sin in nniuh. Tá tú caintead hartar céad 42 milliún. Rinne sin in 10 sa milliún, sin hartar 40.2 milliún sa milliún. Sin tá má caintead in today's language. Agus má tú caintead takeíocht údar as na Gaeltachta go dtí 2 milliún. Nu tú cainteach a 2 milliún sa milliún. Gúsáid figurí an léniuh. Agus sin í a meaní loch an ó mar humpla in eisteachta. Céad is fiú in niuh. An teirgad a bheits tú cá, faoi an chúg sé seachtach nó dé go bhlianta. So mar sin in arí ní dólam smarú a rá, smarú go teán, ach níl teach go mór go níir tú 68 milliún hard tréimh sé 10 milliún an rinstú sí sin níl te choláidir sin. Bheith súil agam go dúrá takeíocht gon rún agus gon na moltaí tá dianta. Ní bháin an méid obair tá dianta le seo chur le chéile, an méid crunechaí agus córátíhí agam agus againn le agrais agus drámanna éagsúla gur bainte go le cuasaí Gaeilge. Agus siad tá siad a ggéire. Agus tá go méid a gúil tusa agus do rion, éan agus a chóileachaí, tá se banán é seo chud i gríoch. Agus an 8,2016 go lútú coplúrin sin éire. Bheith sé sin mar cuide gom fallasaí. Ach dálam sa caitham policy bheith anna dosach. Agus nuair atá an policy sin an, is bhaid sin a dhéon tarachtaíocht. Is bhaid sin a chur is tú an dulchan cín agus na féidirchtaí. Ach dálam sa caitham bun policy bheith anna dosach. Agus tá méid gearart éire ghlacha leis an rún. Ceapan go dtígann tú mar a dúirt tú gúil sé daíre, go go leor obair diantán, go bhfuil pobl na Gaeilge agus na Gaeltachta go formhór a tú takeíocht cho, agus níl méid gur a bhóta harant ach má scá déanam muid é sin, ach bhháilim de takeíocht dáil, gur míle mágad. Now, the question is the amendment agreed to? Sorry, Amendment 1. Is Amendment 1 agreed to? Last rush. Níl muid dul a raig leis. Os rud é go for ní tá ára sásta go bhfuil dís anna cóinte agus díspót. The amendment is withdrawn, so. Ach bei muid dul I gunne an rúin ach níl muid ag chur an lasú. The amendment is withdrawn. Is that agreed? Sure. Agreed. And when on Tarashkins enter, is the motion agreed to? Tá. So. Enter. Sure. Ish. Agreed. Níl. So, Neil. No, níl an rún omlá. John Harris enter. Sasha, yeah. Yeah. Okay. Now, our master session Canada Gaeilge Bola Pádraig and Seanad Ratlow. Well, just question Nadel, on will Glacia leis an rún? Tá. Glacia leis. Yeah. Okay, could I get Yeah. Could I Jimmy and Ella are file and charge you hugging me. Sasha enter, yeah. Fine, you got Karen.
Mullam Guruk an Seanad Arachlo Goji La Tresha Majimark, Alaska. And when she shot into,